Procederemos a hacernos el lavado de manos. Para eso primero nos enjuagaremos las manos, luego seguiremos con el jabón. Paso 2, nos frotamos las palmas de las manos entre sí, de esta manera, y viceversa. 3, frotamos la palma de la mano derecha en el dorso de la mano izquierda, de esta manera, y entre los dedos, y viceversa. 4, nos frotamos las palmas entre sí, entrelazando. Paso 5, nos frotamos los dorsos de los dedos entre las palmas. 6, frótese con un movimiento de rotación el pulgar izquierdo atrapándolo con la palma de la mano derecha y viceversa. 7, frótese los dedos de la mano derecha entre la palma de la mano izquierda haciendo un movimiento de rotación y viceversa. 8, nos enjuagamos las manos. 9, agarramos un papel toalla, lo secamos. Y 10, con el mismo papel toalla nos aseguramos de cerrar el grifo. Luego de explicarle al paciente, empezaremos con la inspección de pupilas. Si las pupilas están normales, serán isocóricas. Si están dilatadas, serán midriosis. Si están contraídas, miosis. Y si están asimétricas, anisocóricas. Luego de presentarnos ante el paciente, le explicaremos el procedimiento que vamos a realizar, en este caso la técnica de auscultación. Comenzaremos la auscultación a nivel aórtico, luego nivel pulmonar, pasaremos al nivel tricúspide para terminar en el nivel mitral. Luego de presentarnos ante el paciente, procederemos a explicarle el procedimiento que vamos a realizar, en este caso la palpación. Empezaremos por la foca ilíaca derecha, pasaremos al flanco derecho, luego al hipocondrio derecho, al epigastrio, al hipocondrio izquierdo, flanco izquierdo, a la fosa ilíaca izquierda, pasamos por el hipogastrio y terminaremos en el misogastrio. Mientras palpamos, le preguntamos al paciente si siente dolor. Luego de presentarnos ante el paciente, le explicaremos el procedimiento que vamos a realizar, en este caso la técnica de percusión. Y empezaremos por realizar la percusión en el lumbar derecho. De esta manera. Y luego realizaremos la percusión en el lado lumbar izquierdo. Mi nombre es Leslie Sofía Mijavelito, soy una centro de formación. En esta oportunidad voy a hacer una simulación del examen físico. Parece que tengo a mi paciente y mis materiales todo listo. Lo que primero que vamos a realizar es lavado de manos de 60 a 40 segundos, es un lavado clínico. Vamos a utilizar el alcohol, muy rápido nos vamos a lavar. Ya tenemos las manos limpias y vamos a pasar a realizar el calzado de guantes. Tenemos nuestros guantes no estériles en esta oportunidad para realizar los exámenes físicos. Siempre es buena la asepsia antes de realizar cualquier proceso. Una vez ya colocados nuestros guantes, vamos a pasar a realizar el procedimiento de examen físico. Ahora lo siguiente que vamos a realizar es presentarnos ante nuestro paciente. Señora, muy buenas tardes. En esta oportunidad soy yo la obstetra quien va a atender. Mi nombre es Leslie Sofía Mijavelito. Quiero que se sienta cómoda a realizar este examen. Lo que hablemos hoy o lo que se realice hoy es totalmente confidencial. Y sobre todo es que usted se sienta cómoda a realizar el examen. ¿Está bien, señora? Ok, señorita. Ok, señora. Eso es lo que... Si quieres que por favor se eche una porción del decúbito supino. Vamos a identificar sus rutinas. Por favor, ¿usted tiene algún problema de visión? No, señorita. Sus pupilas se encuentran de igual tamaño, como puedo ver. No hay isocoria, ni midriosis. Ahora, por favor, para seguir la alineación de sus ojos, ¿me podría seguir cuando apunto mi dedo, por favor? Sí, señorita. Ok, señora. Lo siguiente que vamos a realizar es la auscultación de los focos. Para ello vamos a decirle a nuestro paciente que se siente. Señora, por favor, ¿se podría sentar para la evaluación? Ok, señora, muchas gracias. Vamos a utilizar para ello nuestro estetoscopio. Vamos a utilizar nuestro estetoscopio. Señora, a la hora de evaluarlo, va a respirar, por favor, ¿sí? Sí. Vamos a ubicar el foco aórtico que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho. Respire, por favor. Ok. Ahora vamos a ubicar el segundo espacio intercostal izquierdo
el foco pulmonar. Respira, por favor. Luego de ello vamos a ubicar el tercer foco, el foco tricúspide, que se encuentra en la cuarta costilla intercostal izquierda. Respira, por favor. Ok, señora. Ahora vamos a evaluar el cuarto foco mitral, que se encuentra en la quinta costilla, en el quinto espacio intercostal izquierdo. Respira, por favor. Para la siguiente evaluación vamos a palpar los cuadrantes. Para eso, señora, por favor, podría recostarse. Ok, señorita. Muchas gracias. Ahora vamos a realizar la palpación de los cuadrantes. Dividimos el abdomen en 9 regiones. Señora, voy a palpar sus cuadrantes. Por favor, si usted siente algún dolor, me avisa, por favor. ¿Sí, señora? Ok, vamos a comenzar. Acá tenemos el hipocondrio derecho. Vamos a palpar. ¿Algún dolor, señora? No, señorita. Ok, señora. Ahora tenemos aquí en esta parte ubicada el epigastrio. Tenemos ahora el hipocondrio izquierdo. El siguiente es el flanco derecho. ¿Algún dolor, señora? No, señorita. Ok. Ahora vamos a palpar el mesogastrio. Pasaremos a palpar el flanco izquierdo. Vamos a seguir palpando. Ahora vamos a ir a la fosa ilíaca derecha. Ahora pasaremos a palpar el hipogastrio. Señora, ¿presenta algún dolor? No, señorita. Ok. Ahora vamos a palpar la fosa ilíaca izquierda. ¿Algún dolor, señora? No, señorita. Ok. Una vez ya haber palpado el abdomen, vamos a pasar al siguiente examen, que es la percusión. Para eso, señora, por favor, le pediría que se siente, ok, mirando hacia allá. ¿Está bien? Derecha, por favor. Lo que vamos a hacer es percutir la lumbar derecha y la lumbar izquierda. Para ello, vamos a decir a la paciente que si siente algún dolor, nos tendría que avisar. ¿Ok, señora? Ok, señorita. Ok. Voy a palpar. Vamos palpando la lumbar derecha. ¿Siente algún dolor, señora? No, señorita. Ok. Ahora vamos a palpar la lumbar izquierda. ¿Algún dolor, señora? No, señorita. Ok. Bueno, señora, ¿puede voltearse? Ya le hemos realizado el examen físico. Ahora lo que voy a proceder es anotar el historial del examen que le ha realizado. Si usted se encuentra muy bien, podría recostarse o cambiarse en todo caso. Bueno, una vez ya realizado el examen, lo que procedemos es sacarnos los guantes. Vamos a retirarlos porque ya los hemos utilizado. Y pasamos a ver. Adelante, Lozano. Ya, bienvenidos, soy la doctora Reina Vitarina Perilla y el día de hoy le voy a hacer su examen físico. Su examen físico va a consistir en la inspección de sus pupilas, la palpación a nivel de tórax y abdomen, la auscultación a nivel aórtico, tricúspide, mitral y pulmonar y por último la percusión a nivel lumbar. ¿Está bien? Voy a desinfectar mis manos y a enrollarme los guantes. Vamos a desinfectarnos con alcohol en gel. Lozano, ahora voy a continuar con la inspección de las pupilas. ¿Utiliza lentes, Lozano? ¿Por acaso? No utiliza lentes. ¿Ha tenido alguna molestia para poder ver al luz del sol? ¿Le incomoda la luz del foco en su casa? Sí, le incomoda un poco. ¿Algún otro malestar que tiene en estos ojos que haya visto? Gracias. Voy a funcionar. Vamos a proceder con la auscultación. ¿Me permite desabrochar de su camisa? De la auscultación a nivel aórtico que se encuentra en el segundo espacio intercostal de la línea paraesternal. Ok, vamos a ver. Ahora vamos a auscultar el nivel pulmonar que se encuentra en el segundo espacio también intercostal, pero en la parte izquierda. A nivel aórtico se puede escuchar lo que es la vaca descendente, mientras que a nivel pulmonar se puede escuchar la vaca pulmonar. Ahora vamos a ocultar a nivel cúspide. Se encuentra ubicado en el apéndice sifoides paraesternal izquierdo. Esto es orden. Y ahora el mitral, que es el quinto espacio intercostal izquierdo. Se encuentra en orden.
Gracias por echar la cabeza ahí. Sí, señor, su ocultación ha estado todo en orden. Ahora vamos a pasar a la palpación a nivel tórax y abdomen. Le voy a pedir que se regrese, ¿ok? Vamos a continuar con la palpación a nivel tórax y abdomen. Voy a desabrochar su camisa, ¿está bien, señor? Acá vamos a dividirlo en 9 espacios. La parte de acá se llama el hipocondrio derecho, hipocondrio izquierdo, el epigastrio, la fosa ilíaca derecha, la fosa ilíaca izquierda, el hipogastrio y por último el umbilical o mesogastrio. El hipocondrio. Tenemos que inspeccionar que no haya cicatrices, manchas, los flancos derecho, flanco izquierdo. Ya. Hacer la percusión lumbar, por favor, quiero que se siente. Voy a dar un leve golpe en la parte de atrás y me va a avisar si siente algún dolor, ¿ok? ¿Siente algún dolor? Gracias. Con ello hemos terminado nuestro examen físico, el cual nos va a ayudar para poder completar nuestra historia clínica. Buenas tardes, soy la doctora María Raime y en esta oportunidad les voy a mostrar un examen clínico completo. Lo primero que vamos a hacer va a ser lavarnos las manos. Las manos y aplicamos el jabón. Primero palmas con palmas, luego la parte hacia arriba de ambas manos, luego entre los dedos, el pulgar, luego de esta forma y finalmente en el medio. Y nos enjuagamos de la misma manera. Ahora agarramos nuestra toalla. Y sin tocar el grifo, cerramos. Ahora procedemos a poner los guantes. Haciendo el menor movimiento posible, abrimos nuestros guantes y nos ponemos los guantes. Y tocar la parte de afuera. Ya lo. De la misma manera lo ponemos del otro lado. Y una vez que estén los guantes, recién podemos acomodárnoslo bien con ayuda del guante que ya está. Aquí tengo mi mascarilla y me la voy a poner. Y paso a ponerle el mandilón. Y espero al paciente para proceder con su consulta. Buenas noches, soy la doctora María Raime. En esta oportunidad te voy a hacer un examen físico completo. Les presento a la paciente María Mozumbite. Ella nos acompaña el día de hoy para hacer, como ya mencioné, un análisis físico completo. Hoy vamos a hacer la técnica de inspección, palpación, percusión y auscultación. Primero vamos a inspeccionar sus pupilas con ayuda de una linterna para detectar cualquier disconia, cualquier miosis, midrasis o anitocoria. Todo está normal. Ahora voy a proceder a auscultarlo. Con el control. Primero vamos a inspira profundo a nivel mitral, a nivel pulmonar, a nivel del cúspide y a nivel mitral. Todo está perfecto con la paciente. Y ahora sí, aplicando la técnica de palpación vamos a examinar el hipocondrio derecho, el epigastrio, el hipocondrio izquierdo. Posteriormente el flanco derecho, el mesogastrio y el flanco izquierdo. Tenemos la fosa ilíaca derecha, el hipogastrio y la fosa ilíaca izquierda. Y se puede apreciar de que todo está bien con la paciente. En la técnica de percusión vamos a ver la cavidad lumbar derecha y la cavidad lumbar izquierda. De esta manera. Y eso sería todo el examen físico de la paciente. Gracias. Mi nombre es Carla Llorelo Aiza.
y en esta oportunidad vamos a realizar la exploración física, y para eso tenemos que lavarnos las manos antes correctamente. Bien, para realizar todas las técnicas de la exploración física, primero tenemos que presentarnos ante el paciente y luego tenemos que brindarle confianza y seguridad. Antes o al inicio del procedimiento tenemos que explicar y brindarle toda la información necesaria del procedimiento, y durante mantener una comunicación fluida. Para la exploración física tenemos que tener en cuenta las siguientes técnicas: inspección, palpación, percusión y auscultación. Aquí tengo presente a mi paciente y vamos a realizar la primera técnica muy importante, que es la inspección. Para ello tenemos que identificar posibles alteraciones a nivel de las pupilas. Vamos a identificar primero la isocoria, si hay igualdad de tamaño entre las pupilas, entre ambas pupilas. Bien, para ello nos ayudamos con una linterna. Segundo, tenemos que identificar la miosis, es decir, si hay contracción excesiva de las pupilas. Tercero, tenemos que identificar midriasis, si hay alguna dilatación excesiva de las pupilas. Y cuarto, tenemos que identificar anisocoria, si se presentan pupilas de tamaños desiguales. Siguiente técnica de la auscultación, vamos a tener que ayudarnos con un estetoscopio para poder auscultar mejor y escuchar mejor la auscultación a nivel aórtica, pulmonar, tricúspide y mitral. Procederemos en la técnica de la palpación, por lo que vamos a tener que palpar para ver si todo está en orden. Nos vamos en los cuadrantes del abdomen. Empezaremos desde el hipocondrio derecho, hipocondrio izquierdo, epigastrio, flanco derecho, flanco izquierdo, mesogastrio, fosa ilíaca derecha, fosa ilíaca izquierda, y terminamos en el hipogastrio. Por último, procederemos a la percusión en la región lumbar. Bien, ahora con la mano, consiste en que con una mano empuñada en forma directa se dan ligeros golpes en la región lumbar, precisamente para despertar algún dolor, y en forma indirecta con la mano izquierda sobre la región lumbar, y con una mano empuñada se van a dar ligeros golpes, y así el enfermo emitirá algún golpe quejido, ¿no? Algún quejido a este golpe.